الحمد لله. Allah tabaraka wa taalar beca beci ehsán añárar uore, alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalaye añárare bálai hamot estemal gorér, alhamdulillah. Bálai hamore fosón lage fana gorí diyé Allaye, alhamdulillah. Bálai ham Allaye añárattú kobul gorí louk, subhanallah. Allah tabaraka wa taalaye hajat foida goijjé. Allah tabaraka wa taalaye dua magile, dua magibálla toufik de diyé Allaye. Dua magile kúci óiyo, baade dua yó kobul gorí lo. Tóile alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añárare endilla ekkán ejlas kaim goríbálla toufik diyé de yián, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah cúkuriya baade onora murobbi ólor cúkuriya, farawala ólor cúkuriya. Jazakumullahu khairan. Allah tabaraka wa taalaye tuáñrar jazaye khair gorok. Endilla ekkán hamor mazé sáñt diyó de yián, córik goró de yián beca beci bála, alhamdulillah. Ar ze manúiccíne, jazahumullahu khairan, hána tonzim goijjé, Allah tabaraka wa taalaye jazaye khair gorok. Allah tabaraka wa taalaye ajar azim rakók. Tóile alhamdulillah, bálailla añárar koumottú ador asé, alhamdulillah. Bálaiyó añárar koumoré ador goré. Hétolla añárar koume bálai lot fa. Añárar bálai añárar koumoré lot fa, añárar koume bálaire lot fa. Alhamdulillah. Tóile ehón aziyar unwan, zendilla niki bái ende elan goijjé, Al-Masihud Dajjal. Masihud Dajjal dui dhoilla gorí aáforer manúic ibár yián wakeagan loite, foila cúrur wakeagan. Ekkán dike beci hótara, ar ekkán dike ebbe dam nái. Hótara loi dam nái loi no bone. Beci hótara loi beci dam táa no foitto né. Dam nái de óile ebbe híngsa ó no foitto né. Masihud Dajjal, Dajjalor hótara beci boro hótara. Lekin Kuranor mazé Allaye ebbe zikir no goré. Honó uggwá ayotor mazé Ad-Dajjal hoiyar ayot diyé de nái. Endilla hótara Dajjal. Allah tabaraka wa taalaye Kuranor mazé honó yad zikir kiyá no goré. Ar Dajjalor hótara en boro hótara hontú óiye, hár nobiye ummotoré Dajjalor dhor lagaiyóre zaiyé. Ó koum ól, Dajjaloré dhorai zaiyó. Tóile subhanallah, yiánor mazé sual aiyé de. Zedún nobi ól giyói, Hozorot Nuh aláihis salam óite, Hozorot Nuh aláihis salatu wassalam, Ibrahim Khalilullah, oinno nobi ól Musa aláihis salam, beggúne koumoré keén hoitó, "Ó koum, Dajjalottu hári deikkó." Dajjalottu hári deikkó hoónor wajá ki, hikmot ki? Dajjal en hótara der, hár nobiye koumoré Dajjalor dhor lagai giyé de. Toi Kuranor mazé ekkúre zikir nái de. Ar hótara hontú óiye, baaz ulama ókkole hoó de, Dajjal boro, naki Firaun boro, naki Nomrud boro? Itarar fitna ki? Boro boro duniyar mazé hodún fitna bazol guzori giyé. Ín beggúnottú Dajjal kiyólla boro óiye? Hoó de lianno hár fitna duniyar mazé guzori giyé de, masalan, hár fitna duniya yiánot guzori giyé de duniyabi masalar mazé. Nobiré no maner kessúye, ar kessúye hoto dhilla gorér. Lekin Allah buli hoiyé de, Rob buli hoiyé de, Allar masala loiyóre, Robor masala loiyóre fitna no. Hétolla Dajjalor masala, Dajjalor fitna beggúnottú boro fitna óiye de. En hoilé hodún alem ókkole sual goré de, Allar zator mazé masala yiánor mazé fitna no buli keéngorí hoór? Firaune hoó de, ما علمت لكم من إله غيري أنا ربكم الأعلى. Añí tuáñrar Rob boro. Añí baade honó kessú nái. Añáre ebadot goríba de, añáre sójda goríba de. Tóile Firaun en hoiyé, Dajjal en hoó de, añáre ebadot goró, añáre sójda goró. Tóile Firaunor yián ká fitna mamuli óiye, Dajjalor yián ká fitna boro óiye, Maa annu Firaunor hotá Allaye Kuranor mazé zikir goijjé. Dajjal héndilla boro óito, Kuranor mazé zikir gorá no foitto né. Tóile etolla buli, Firaune zodi are Rob buli hoi dawa goijjé de óile, ki loiyaré dawa goijjé? Rasta ki? Dori ki? Hol ki? Ki loiyaré dawa goijjé de? Kudurot ki deháiye? Bol bade kessú nái kudurot deháibolla. Tóile ítar ibá kuwwatus sultan, baccáyi bol. Lekin Dajjale dehá diba ki bol? Kuduroti bol, ajib ajaib bol. Ó asman zot de, ó zobin gas fuçai de. Allaye bade e hamman honikka gorí no fare. Lekin Allaye kudurot yián hítare yó dibo goríbolla ham yián. Hétolla ítar fitna beggúnottú boro óiye de. Dajjalor fitna zeéñtte niki loibolla sair. Dajjalor fitna loibar age kiyamot hoó de yián ki, kiyamotor din hoó de yián ki? Kiyamotor din beci boro din. Kiyamotor dinor ahwal hondilla? Kiyólla Dajjal kiyamotor age nazil óibo de, kiyamotor alamat ólor bútore. Yomul kiyamotolla hodún cóñço alamot asé ar hodún boro alamot asé. Incá Allah, aijja beci lamba no goríyum, asán búka no táki fán, takriban 1 góntar mazé mumkin fúrai zaiboi. Hétolla sinta no goijjó, incá Allah fúrai zaiboi hára. Tóile awwalan kiyamotor cóñço alamat, beci beci alamat ól Rosul sallallahu alaihi wasallam hoi zaiye. Kiyólla? Kiyamotor dam beci boro de hétolla. Hétolla Allah ek zagat hoó de, لا أقسم بيوم القيامة. Nam tuwai de yiánor nam kiyamotor din. Ar ek zagat hoó de, الحاقة ما الحاقة. وما أدراك ما الحاقة. Ar ek zagat hoó de, أتى أمر الله. Allar amor. Ar ek zagat hoó de, هل ينظرون. Kiyór intezar goródde? إلا الساعة أن تأتيهم. Saa, añára hoó de ek saat, Arobiye hoó de saat. Ek saat, ek saat no. Ek saat mani ki añárar eçe? Ó bái, ek saat boiyó na yót, ek saat boiyó na mani ساعة من نهار. Ek saat óile 1 gónta, nafsal kalam, nafsal maana. Kiyólla dam beci de tolla, hodor dilla nam loi hoó de Allah tabaraka wa taala. Ar ek zagat hoó de, فإذا جاءت الطامة الكبرى. Mosibot boro aigiyé de óile, boro mosibot kiyamotor din. Ar ek zagat hoó de, فإذا جاءت الصاخة. Uzoror din aigiyé de óile. Aró hondilla uzor? إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. Juar hoó de, uñçe zodi awaz de de ibare, ibare hoó de juar. Hár uggwá háiwanor awazolla nam asé. Tóile uñçor awazoré hoó de juar. Hoó de ítara uñçe uzor de fán uzor dibo. Hétolla Allaye hoó de añáráre kiyamotor dinoré sini fán. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Ó imandar banda ól, ó manúic ól, kiyamotoré dhoraiyó, kiyamotor zolzolaré dhoraiyó. Kiyólla? Beci boro ciz de hétolla. Hédin aiyóre hodúne hoibó de hondilla, ya Allah, añára duniyar mazé ek din dui din táikkilám de bana. Iín ki endilla hálot? Allaye sual goríbo. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. Ó Allah, hóboror mazé añára ek din táikkílam, enne óile der din táikkílam. Duniyar zindigit gá, hóboror zindigi يوما أو بعض يوم. Duniyar ín gá, ساعة من نهار. Din diya ta no, ek dinottú 1 gónta takriban táikkílam de. Ói, eddíla mikká hásá. Kiyólla din yían bicí lamba din de hétolla. 50,000 bosóror fuar. Hétolla nobiye hodún alamat ól dahái diyé duniyair mazé keén keén óibo de cóñço alamat. Cóñço alamat ófurani. Héntu bútottu hodún alamat. Zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, morotfuain hoitoror dóilla ói zaibói, كحواصل الطير. Morotfuain hoitoror dóilla ói zagói, hondilla gorí hoitoror dóilla óibo de morotfua íba. Hoitorottú galor saba nái, thút alatul, thútor nise foóir asé. Tóile baaz morotfuainde dari eñrai félai, haçi félai, nise ekkána gorí nisottú rakíbo, hoitoror dóilla ói giyói. Wake fa zar náki fa no zar? Maiyafuain ká hoódde كأسنمة البخت. كأسنمة البخت mani baaz maincé hádis ibá riwayet goré, lekin yián keén hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde maiyafuaindor matá uñçor matár dóilla ói zaibói. Uñçor matár dóilla hoódde kiyólla? Uñçóttu sul asé de matár uore. Te maiyafuainde mela cóbot zaibar cómot suloré musóri matár uore tulí diye. Kafera ók, kawafera ók, hoto dhoilla fera asé de tará tulí matár uore tulí diye. Ya subhanallah. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyaré giyói, waqai olinin ói zar. Héçe bútore maincé garí salar. Héçe bútore cúrpa ól bec bec ói zar goi. Maincóre maincé maramari dóradóri gorér. Kotola kotoli ól ór. Agagura misá hotá ól soli zar goi. Iín beggún cóñço cóñço alamat ólor bútore. Eila an boro alamot dahá zaibo. 10cán alamot, kiyamotor alamat ólor bútore boro boro alamat. Hoódde boro alamat ekkán dahá gile, yíanor fisé arekkán, yíanor fisé arekkán, yíanor fisé arekkán, goragorí aá cúru goríbo. Tóile yar baade kiyamot. Ya subhanallah, Allah tabaraka wa taala ye añáráre kiyamotor dhor asé de maincór bútore bana, kiyólla kiyamotor dinore dhoraile manúic íbaye, honó uggwá maincé honó ekkán cizore dhoraile agolóti toiyari goré. Kiyólla dhoradde sór muúntu keén óibo, tók zedin aiyé hísinor hísab nohó. Baaz maincóttu mela asé niki? Tóile istiraha, hoóñtte fazi faiyum, hoóñtte háli faiyum, hoóñttu tiañ zuhar gorí fariyum. Zedin mela tarík uggwá di manúic zedin aibó hédin, hédin toiyar goríyum, endilla zobana íba fúrai giyói, zobana híba nái, agottú lóti toiyari gorá foré. Te boro boro alamat ólor bútore boro foóila alamot óiye de Imam Mahdi. Imam Mahdi bout lamba kissá. Añárar kissá óiye Dajjalor, hétolla Imam Mahdir lamba kissá nohói. Lakin añára Dajjalor kissár mazé hámaha Imam Mahdi kessú aibó, hámaha kessú aibó. Tóile kessú aibó de éçe bútore ekkán hákiki loi Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Imam Mahdi, Mahdi mani nam no, honó ki nam internetor mazé, Skype or mazé dók, honó Messenger ot dók, Mahdi no, ibá Imam Mahdi. Tóile Imam Mahdi, Mahdi yián sifot, nam no. Nam óiye de Muhammad ibn Abdillah. Baf óibo de Hozorot Hasanor nosolottú. Maa óibo de Hozorot Huseinor nosolottú. Tóile ibá muktasar. Kiyólla bicí riwayat asé Hozorot Hasanor, ar bicí riwayat asé Hozorot Huseinor. Lekin Hozorot Hasanor riwayat bicí. Asé yó. Hodún ulama ókkole hoódde no, muktasar de asé baf Hasanor nosolottú, maa Huseinor nosolottú, kiyólla aksar ahadise hoódde hondilla, maa baf dunúzon Hozorot Ali ibn Abi Talibor nosolottú. Tayyib. Yar baade manúic ibáye hókumot nosaibó yó, raza kuwalaibólla nosaibó yó. Manúic ibáre ek raitor mazé Allaye hón gorí félaibó, gom gorí de félaibó. يصلحه الله في ليلة. Ek raitor mazé manúic ibá keéngorí gom ói zaibó de? Hondilla gom ó de? Baáz maincé maáni yián uldha buzí boi táikke. Keén buijjé? Hoódde manúic ibá age hóraf táikke, baade touba goríbou, touba gorí baade híba fura zobinor uore baccá óibou, kaid bonibou. Hétolla añára honó zagar mazé córab háilam de óile, córab hái de óile faida kiyólla? Córabi óile duniyar uore hókumot goríbou de bocárot asé. Hontú ainno ibá? Hoódde Imam Mahdire يصلحه الله في ليلة. Ek raitor mazé Allah tabaraka wa taala gom gorí félaibou. No, maáni héndilla no. Maáni hondilla? Manúic ibá bála manúic, gom manúic, cúruttu de gom manúic. Lekin Allaye gom gorí de félaibou de ek raitor bútore hondilla? Manúic ibá zahed manúic táikkil, yaáni hókumot nosaá de héndilla manúic. Amir nokuwala de héndilla manúic, norom manúic, ari nai. Te maincóre keéngorí sola foré de, maincólla hókumot keéngorí gorá foré de, hé hotár bútore aññí yó nai, aññí nosai. Tui buzíballa bóliyaré fikir ó nai, ibáttu wokto yó nai. Lekin ek raitor mazé Allaye ibáre húñc dibou, bol dibou, rot dibou, takot dibou, beggún maincór uore kaid boni faribou, buzí yó faribou, zobordos lorai ól gorí zaibou Imam Mahdi. Yiánor maáni óiye de, يصلحه الله في ليلة. Kiyólla Allaye hoódde Kuranor mazé Hozorot Zakariya aláihis salamor bou, Yahya aláihis salamor maa, maiyafua ibár cáনত hoódde Allaye, وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Zakariyaye hoódde, "Ó Allah, añáre ende duniyaittú háliga, zeén háliga asé, háliga noloi zaiyó goi. Añáre uggúa nosól do na, ya Allah." Tóile honíkiyóttu fuain suain no dólir bicí bála dua. Hozorot Zakariya aláihis salame magi zail de dua. Allaye hoódde, فاستجبنا له. Aññí dua kobul goijjí. ووهبنا له يحيى. Fua yó uggúa di. وأصلحنا له زوجه. Bouwore yó gom gorí di. Ki bou ibá age gom no táikkil de niki? No. Age cómot tobiyot yián no accíl. Aññí yián hón gorí di, gom gorí di, cómot tobiyot yián aní di. Foila bas táikkil, ehón añár amor loi gom ói giyé. Héen hoódde Allaye. Honó hóraf táikkil de no. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Hozorot Zakariya aláihis salamor dua Allaye kobul goijjé de kiyólla? Hoódde manúic ín beci beci ebadot goré de maincór bútore táikke, bála añáre dhoora de maincór bútore táikke, añáttu jonnot tolob goittó de maincór bútore táikke, añár azabottú dhooraitó de maincór bútore táikke. La ilaha illallah. Añára hondilla manúic ehón? Hoto musibot ór, hoto sinta ór, hoto fercani ór, ódode e hálot no bodolil añára. Toi Imam Mahdire Allah tabaraka wa taala ek dinor mazé gom gorí de felaibó, tóile keén óibo, yala hákim bonibó. Boni baade hondilla óibo ahwal? Dajjal nazil óibo, hoóñtte maincór duniyair mazé hondilla óibo? Toban zeéñtte niki Imam Mahdi nazil óibo, maincóre loi eri bála erikka daháibo, manúic bála erikka aibó. Musolmanor beggún ettefak ói zaiboi, ektelaf musolmanor bútottu uçí zaiboi. Toi aiyóre hondilla óibo? Rosul sallallahu alaihi wasallam eggúa hádis boyan gorér, hádis uára fúni. Imam Mahdi nazil ói baade, duniyair mazé ai baade, Dajjal aibar agottú duniyair mazé hodún ham óibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, hádis Ibne Majah mazé, Ibne Khuzaimah mazé zikir. Hádis ó Sheikh Al Albani hoódde hádis sahih, hoódde hondilla, وإن قبل خروج الدجال ثلاث سنوات شداد. Hoódde Dajjal zobinor mazé bair óibar age 3 bosór zaibói de, bicí dukkór bosór ól zaibói. 3 bosór bicí dukkór bosór ól. يصيب الناس فيها جوع شديد. Manúic bicí búkot foribó, háite loite maincé bicí dukkót foribó, kiyólla? ثم يأمر الله في السنة الثانية. Tóile 3 bosór, Dajjal aibar 3 bosór age, foóila bosórot Allah tabaraka wa taala asmanoré hoibó de, tin borator ek borat zor rakí de féla, du borat de. Zobinoré hoibó de hondilla, tin borator ek borat háraj loi féla, du borat bair gorí de. Yar arek bosór hoibó de, du borat, du borat loi féla, ek borat, ek borat bair gorí de. Tesára bosór hoibó de, zibá niki ahéri bosór, hé bosór baade Dajjal zahér óibo. Loi féla, la asmane nazil gorér, wala zobine bair gorér. Tóile manúic en dukkót táibo. Hoódde manúic hána háibo ki? Hoódde uggwá hádisor mazé hondilla, فما يعيش الناس في ذلك الزمان. Maincé hána háibo ki? Hoódde mumin ókkole firistaye hána há de, e hána mumine háibo. طعامهم طعام الملائكة. Firistaye ki hána há? Háito mone no hoór. Firistaye hána há de mumine hé zobanar mazé háiyore fet bórai faribo. Te aijja hái na? Firistar hána, التهليل والتكبير والتحميد، ويجزئ ذلك عنهم مجزأة الطعام. لا إله إلا الله، الله أكبر، الحمد لله hoilé fet bóri zaibo. Aijja hoilé fet bóraite no sódde sára no bóribo de. Ehón añára hána istirin dile fet bóribar age suk no bóre. Kiyólla? Beci háiyore adot de hétolla. ويجزئ ذلك مجزأة الطعام. Toib, yar baade arekkán loi, zibá niki ahéri lorair age, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, hádis Musnad Ahmador mazé, Abu Dawudor mazé, Hakimor mazé, Mustadrak al Hakimot, Sheikh al Albaniye hoódde hádis ibá sahih, o Sheikh Hafiz ibn Hajar al Asqalani hoódde tañí hádis ibá sahih. Hozorot Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma tañí riwayot gorédde, hoódde kiyamotor age hodún fitna ól óibo, hoódde فتنة الأحلاس، هرب وحرب. Ahlas mani ki? Halas hoóde kiyóre? Hoóde فتنة الأحلاس. Uggwá fitna óibo de íbar nam ahlas. Ahlas mani manúic uñçor mazé boibar age, gúrar mazé boibar age gadi uggwá bicái de. Alatul uñçor mazé, gúrar mazé boi no fare. Tóile gadi uggwá bicái diyaré, honó hoór diyaré, baade boiyé. E hoór zibá der, gadi zibá der, ibáre hoóde halas. Tóile zeçé zaibo zok, fúañti fúañti gadi ibá asé. Gadi ók, gadir surot ók, zeilla gorí ók, zibá niki uñçor dá gúrar fiçor uore de, hoóde héndilla fitna goríbo. Ibár murad ki? Manúic beggúnor fisali fisali. Matoinnaiyó fitna ibát, no matoinnaiyó fitna ibát. Honnúa bála, honnúa hóraf, honnúa burai, ót no fafan ói zaibo. Hé, uggwá dhañr fitna maincór bútore aái zaibo. Allah tabaraka wa taala ye kiyamotor age imtihanat ól maincór uore nazil óibo de. Ó báiyain ól, murobbi ól, fitnattu bicí dure raikkó. Kiyólla fitna bicí boro. Hétolla fitnar mazé no golon, no maton, yián bála. Hoódde sahabi uggwá, "Ya Rasulallah, fitnar mazé zodi fitnar zobanot aiyóre añáre manúic uggwá mari féladde óile, hon manúic ibá?" Hoódde boli manúic, yáni ítarattú firga asé. Ehón íte háliga, añáre mari félar, aññí ítare mari félai fariyum. Aññí ítare mari félaiyum nen. Hoódde, "كن عبد الله المقتول ولا تكن عبد الله القاتل." Fitnar oktor mazé moktul bonis, katil no bonis. Kiyólla? Tui katil ekzon haçile ítara jomaat thíyaiyóre muça faralla thíya hái felaibó uggúare. Ekzon foran zoggói, toó oinno faralla thíya basok. Tóile subhanallah, ehón hoto dhilla fitna ól guzorer. Fitna ibá aibó hon zobanat, ki aigiyói né Allah ibá de honikiye hoi no fare. Kiyólla fitna ibá hondilla hoóde, harabun wa harb. Kessú dár goi, kessú larái gorér. Ibáre fitnatul ahlak. Ar uggúa, summa fitnatus sarra. Hoóde endilla uggúa fitna aibó de, fároti fitna. Dakhanuha min tahti qadami rajulin yaz'umu annahu minni wa laysa minni, innama awliyaiyal muttaqun. Maincóre cúk ditam, maincóre aram ditam. Héen hoi hoiyóre fitna gom mazé maincóre maincé golaibó. Tuáñrar faidalla gorí de, tuáñralla gorí de, goitté beggún añálla gorí de. Beggún añálla gorí de, lekin hoóde tuáñralla gorí de. Eén hoi hoi maincóre endilla uggúa fitnat golaibó de, dakhanuha, oinibá zolaibó de hone? Hoóde manúic uggúaye eén hoiyóre. Añí nobir nosolottú, aw eén hoiyóre, ín nobir ham endilla de eén hoiyóre. Ya subhanallah. Allah tabaraka wa taala añáráre fitnattú dure rakók. ثم يصطلح الناس على رجل كورك على ضلع. Hoóde maincé zedde niki de ót fai felaibó ítara beha manúic de. Hoóde uggúa maincóre kaid banaiyére, hítare كورك على ضلع. Ín no táke de céc. Tóile insánor ran uoror zaga wirk. Dil óiye de cáittana uoror ziyán niki beha asé yían. Cáittana ekkánor mazé zodi ran ekkán tuli diyé de óile, cáittana ranor bórca ói rakí tái faribó né? Héndilla manúic uggúare raza banaibó, rois banaibó. Nizoré nize cói no fare de. Háñt gorí guccá ói zagói, háñt gorí gorom ói zagói. Hoóde añáttu uçíle añí honikiyóre no siní. Kiyólla? Hoóde añáttu uiththé de étalla. Macá. Tóile héndilla uggúa manúic, كورك على ضلع. ثم فتنة الدهيماء. Ar uggúa fitna aibó de, hoóde ibár nam duhaima. Duhaima mani, daham mani, añára hoóde hon sába maijjé. Honó zaga gíri felaiyére, honó kessú gíri felai dórar cúru manúic ki hoó, sába maijjé añárar farat. No hoó? Ibáre hoóde mudahama, hoóde duhaima, hondilla, beggúnor uore aái foijjé gái. Ya Allah, hoto zone beggúlla aái fore gái. Héçe hoto zone hoto zonolla gairot goríye bori hondilla hondilla gairot óla aigiyói. Tóile subhanallah. فتنة الدهيماء لا تدع أحدا من هذه الأمة إلا لطمته لطمة. Hoóde añár ummotor bútottu honó ekzonoré eri no dibó, illa suar uggúa uggúa di diyaré zaibó. فإذا قيل انقضت, fitna ibá fúrai giyói, tamam sáde zoler beci aró. Ya Allah, fitna zeto fúraiyé hoó, eto zoler beci ibá. Fitna góre góre óibo, fara fara óibo, zaga zaga óibo. يصبح الرجل فيها مؤمنا. Manúic binna musolman dóile, ويمسي كافرا, házinna kafer. حتى يصير الناس إلى فسطائين. Hoóde manúic dui faáth ói zaibo, halas. Ek faáthi فسطاط إيمان لا نفاق فيه. Hodún musolman mumin, halas mumin. Hítarar bútore munafek nái. وفسطاط نفاق لا إيمان فيه. Ar hodún munafek ól, tarar bútore honó mumin nái. فإذا كان ذاكم, zodi héndilla zobana aigiyói de óile, فانتظروا الدجال من يومه أو غده. Héndilla zobana aigiyói de óile, Dajjalor intezar goijjó, ennóle hé din, ennóle yar baade aibó de din. Tóile hondilla, hondilla fitna ól, ajaib fitna ól. ومن علامات خروج الدجال. Dajjal bair óibo de alamat ólor bútore diyan alamot, ehón fazar. Ekkán alamot hoóde حب الفضول. حب الفضول mani, honó ekkán zagar mazé honó uggúa manúic foijjé masalan, honó maincé garir sodom háiye, saitó aiyór na beci ói zon goi. Zama gori fela, hát dibolla, saibolla, hone giyé eçe musaada gore de no. حب الفضول, hannasun. Ó bái, tui ot ki? Hoóde saitó aiccí deri. Saitó aiyé dé añáttu thiañ diya forer niki, saitó aiccí dé. Ya subhanallah, hubbul fudul. Fuzul, añára yó hoó dé fuzul hotá. Hán nasún fuzul hotá inka hoitá. Fuzul ham inka goittá. Añára no hoi. Fudul, fuzul. Subhanallah, tamaman. Tóile arekkán ki, Dajjal aibar age, kasratud dajajila, hók Dajjal neli zon goi. Hók Dajjal mani, hoto banawati wala manúic ól neli zagoi. Hoto sur manúic ól bairó, kessú thiañ sur gorér, kessú izzot sur gorér, kessú maincór wokto sur gorér, kessú maincór thaim sur gorér, kessú eda asé hán nasún maincór bonnai gorér. Kasratud dajjalin. Ite yó uáñr zali ite hodún façaiya hotá hoór, uáñr zali ite hodún façaiya hotá hoór. Bana maincór hotá fúnon. Dajjal aibar age héndilla hodún manúic bair ói zaibo. Bana hotá hoibo de, bana. Tóile yar baade lorai uba táiye, zibá niki zobordos lorai. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoi zadde hondilla, Hadis Muslim or mazé, لا تقوم الساعة حتى ينزل الروم بالأعماق. Abu Dawud or mazé asé hadis ibá. Hoó de, ستصالحون الروم صلحا آمنا, yani Muslim Shorif ot, Abu Dawud or mazé. Yani hadis sahih biiznillah. Hoó de tuáñra loi Rum loiyóre ettefak óiba. Rum loi musolman loi ettefak óibo Imam Mahdir zobanat. فتغزونا وهم, Rum loi tuáñra loi, tuáñrar uggwá ducmon bonibo de ibá, من ورائكم. Rum mani Yurop. Yurop loi musolman loi ettefak ói, dendekka dec ól, yani Erak baade dec. Hon dec Allahu alam. Ze dec óibo, uggwá ducmon Erak baade dendekka ikka zeddúr zaigói faro. Eriyar manúic ól loiyóre, musolman loi, Rum loi ettefak óiyóre uggwá zobordos lorai óibo. فتنصرون وتغنمون وتسلمون. Tuáñra lorair mazé zitiba, dañr gonimot faiba. Tui aibar somot fouj dunúwa to aiyér fuadi fuadi aite aite Maraj Zi Talul, Maraj Dabiq, Halab, Suriyar mazé, Turkiyar de Suriyar dormiyane, eddúr mazé fouj dunúwa aibo. Yurubi wala Yurubot zaibo illa, musolman ól musolmanor decót gólibo gella. Eddúr mazé ki goribo, ekzone aiyóre cúndor goriyóre nasarar ziyán niki zanda asé, meçir mazé gari diyóre hoibo de hondilla, غلب الصليب, nasara zitte. Nasara zitte hoile musolmanor uore guccá uçibo. Guccá uçiyóre hoibo de, añára loi tuáñra loi fuadi lorai goijjí. Zitile añára dunúzon zitti en óno foribo né? Tuáñra ki háliga zitta óita, en hoiyóre zandagan loiyóre musolman loi báñgi fela. Ya Allah, ken bahádur musolman. E zobanar mazé bahádur endilla kessú homi giyói. Zandagan zitte niki báñgi fela. Nasara to bordac no óiye, e musolman ibáre mari fela. Mari felaile dhákot to ar hodún musolman ól asé de, hítara nizam no marer, hítara osolor mazé utarar manúic, Yurubor manúic, Banu Ishaq, lekin musolman ói giyé hítara, hítara Yurubor manúic. Tóile ítara Yurubor manúic, musolman óiye, ítarar maribi ki, hán lak manúic mari felabi, en hoi ítarar manúic haçi fela giyé. Haçi felaile héçe bútore bútore uggwá lorai ói zagói. Lorai zeéñtte niki ói zagói, kinare tákile de nasara inore musolman gine mari fela. Ar hodún dagói. Dai Yurubot zai. 80 wán dec ettefak ó musolman loi lorai goríbolla. فيأتوكم في 80 راية. فيأتوكم في 80 غاية. Arek riwayotor mazé راية. Hoó de 80 wán zanda, 80 dec. في كل راية, fottí dece 10,000, 10,000 manúic de feçaiye. 10,000 manúic de feçaile fottí dece 80 wán dec, 8 lak, ar hodún ulama ókkole kinare gorí zomi aner de takriban miliyon jec. Harbal alamir mazé de hédun no ku jec muwajahalla. Yót hodún, yót hodún, yót hodún lere gokkuare gua aide muwajaha ibábe forok. 1 miliyun fouj loiyaré bair ó. Bair óile Imam Mahdiye Modinattú fouj loiyaré musolman manúic ól loi bair ó. Hoçé za? Dimackor kinare zaiyaré thambu mari ó. Tóile utará aiyé, 1 miliyun aiyé. Miliyunor kinare ín ai, baade manúic ól de feçá, silindar ói zagói, añára silindar no ói. Tóile silindar no óile ki goríba yala? Itará ar hodún manúic ore ikká hóbor de feçá, ar hodún Arob dec asé ikká hóbor de feçá. Tuáñrar e foolgínore ekkána ahol goró, ínore ahol do. Hén hoilé itará aiyé, ó Allah, itará 1 miliyun, tuáñra keéngorí faribá? Tuáñra hodún hom manúic? Fissá de aiyó, hén hoilé fouj, hom gorí fouj, héçe tin borat gorí ek borat dagói. Ín 1 miliyun takriban, ezzon duzon no. Ín loi añára keéngorí lorai goijjum, hén hoói ek borat dagói. Ehón du borat asé, du borat asé de, du ek borate ki hoó? Imam Mahdi tarár borat íbaré bógera eri utará arek borate ki goré? Hoó de añára lorai gorí goi, age sai tarár bol hoddúr de. En hoi lorai goittó za de beggún cóhid ói zagói, ekzonó de baki no. Baki arek borat táke. Tó sabir tákim, lorai goijjum en hoiyóre. Tin dinor din zedde niki ó musolmanor dec ól, kinare kinare hodún dec ólottú manúic ól aniyaré foóñsai di, tarár fúañti ei jihad goríbolla. Tó zedde niki manúic ól aiyé aró, tó ze lorai cúru ó diba, zobordos lorai, ajib lorai. Hondilla lorai? Hoó de فيتعاد بنو الأب الواحد. Hoó de ek kobilattú 100 zon aiccé niki, ente ekzon tuwani fafan ói zagói. En hámari kafer ól. Nasara ól hoçi zagói, beci fiça há. Hondilla fiça? Hoó de ajib fiça hédin. Haçer, haçer. Uggúa faike, hoó de itarár mora manúic ólolla bóli faik faraiyóre zai no fare, mori zagói de. Kiyólla? Hoó de yián cisolla. Faike duniyat ki tuwar de hána, yót háide háide no fura. Yá ekkán, ar ekkán bac uçér ítarattú. Bacolla bóli faikót de mori zargói. Tóile zedde niki haça haçi beci ói ítarar uore, manúic haça hái zargói, asé din dárgói. Dár gorár Imam Mahdiye hoó de hondilla, ألحقوهم. Lora ítarare. Lora zedde niki loiza. Cóitanne hoó de, añí ki gorír yala? Ar añár loi de duniya yiánor modde honó awazó no táibo, honó hotá yó no táibo. Añí ki goríyum? 1 miliyun beggún haça hái giyé de óile duniyat añí manúic faiyum né lorai goríbolla? Hén hoi awaz di bair ó. Awaz di keén hoó? ارجعوا, firi de aiyó. فقد خرج الدجال في دياركم. Dajjailla bair óiye tuáñrar góre góre, farar mazé. Sók gorí tuñí to. En hoilé dár godi tará no lorai, gúra tiyá gorí félai, fissá ai zagói. Farar mazé aiyé Dajjaillaré duwaibolla, taáte héçe Dajjailla nái. Hoó de cóitanne ítarare añárattú basai loi félaiyé de. Dajjal to nái. Hoó de ar dinor din, tarfor din Dajjal zahér óibo. Hédin to aigiyói, tarfor din Dajjal zahér óibo. Hádis ibá arek zaga loi hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallam arek riwayetot. Arek riwayot mayan hádis ibá baade. Lorai óiye de ehón Turkiyar odda Suriyar dormiyane Damashqor iyót, yani Suriyar mazé lorai ibá óiye de, zobordos lorai, haçahaçi ibá. Lorate lorate tará hoçé goillói, Turkiya goillói. Tobe hén agor zobanar alem ól beggúne hoó de hádis ehón aibó de ibá hádis hoçé Turkiyat, Kustantiniyat. Lekin ehón e zobanar bútore hodún alem ól, zei Sheikh Sulaiman Umar al Ashqar, hoó de yián Turkiya no, yián Bundukiya. Bundukiya hoçé? Italiyat dec yián. Kiyólla? Hoó de nobiye nam no hoó decor, sifot zikir goijjé de. Ya Allah, dec yián honnán, sifot hondilla sai. Hoó de, سمعتم بمدينة جانب منها في البر وجانب منها في البحر. Nobiye hoó de tuáñra en honó dec deikkón en, en ekkán fara deikkón en, eddók fara meçit ar eddók fara doriyat. Endilla honó dec deikkó né tuáñra? Sahaba ókkole hoó de, Naam ya Rasulallah dekkí. Etolla alem ókkol beggúne hoódde yián Kustantiniya. Kustantiniya fi'lan eddók doriyat, eddók meçit. Kiyólla sáhaba ókkole dekíle Kustantiniya zikká de tará Italiya hoçé zaibó? Ín Yurub hé zobanar mazé honókiye no za. Bal arek hádisot icára de Italiyat Islam foóñsaibo de Hozorot Isa alaihissalame. Zaiyóre Italiyar mazé ze nasarar boro ókkol asé, nasarar kaida ókkol asé, beggún báñgi félaibo de Hozorot Isa alaihissalame, héndilla uggwá icára asé, wallahu alam. Toiba almuhim, ehón hodún alem ókkole hoódde yián Bandakiya, agor alem ókkol beggúne hoi giyé de yián Kustantiniya. Tóile añí honókkan dóri no hoiyúm, lakin óite fare Kustantiniya. Kiyólla? Sáhaba ókkole deikké hoódde etolla. Deikké de ítara Kustantiniya deikké de. Rum, ín hoçé Rum zon, Italiya ín beci dure. Allahu alam. Hoódde sami'tu, fúinni ya Rasulallah. Toi nobiye hoódde, la taqumus sa'atu. Etodin fán kiyamot no óibo. Hatta yaghzuwaha 70,000 min bani Ishaq. Arek riwayetot min bani Ismail. Yián to xilaf asé. Dunú hádis sóiyi. Ek riwayetor mazé hoódde Ishaqor fuain de, Isor fuain. Ishaqottu uggwá fuar nam Yakub, ziba Israil. Banu Israil hoó ítarare. Ar uggwá fua Is, zibar fuaindóre hoóde Roman, Roma, Rom, zedún Yurub, akser Rom, Yurubor mazé har fuain, har nosolottu, Isor nosolottu, ze Is óilde Ishaq alaihissalamor fua. Hoóde Ishaqor fuaindór bútottu 70,000 manúic musolman óiyaré dec yíanot gólibo. Ar ek riwayetot Ismailor fuaindór bútottu, yáni Arob gólibo. Ismailor fuain óilde yáni Arob ókkol. Tóile Allahu alam. Honnín gólibo din. Sawan Ishaqor fuain ók, au Ismailor fuain ók, al jumla musolman dahél óibo dec yíanot, dec yían fota goríbo. Fa iza ja'uha nazalu. Hoóde zaibo lorai goríbolla, falam yuqatilu bisilah, teluwar loi honókiyóre no haçibo. Walam yarmu bisaham, honó tiró no maribo, dec fota gorí félaibo. Ki loi? La ilaha illallah, wallahu akbar hoilé, utarar hátiyar fori zaiboi, teluwar fori zaiboi, tir fori zaiboi, ya Allah. Lorair mazé mujahid Allahu akbar hoó de íba loi, muazzin Allahu akbar hoó de íba loi, ere jumla uggwá, lekin tasiror mazé forok. Kiyólla? Lorair íbaye hoillar bútoror hoillattú hoó de Allahu akbar. Tóile la ilaha illallah wallahu akbar hoilé fara ekkán fori zaiboi. Ziyán niki doriyat asé, yían selendar ói zaiboi. Summa yaqulu saniya, la ilaha illallah wallahu akbar. Arek fara ziyán niki asé, yían fori zaiboi. Summa yaqulu salis, ar motlab hoibo de, la ilaha illallah wallahu akbar, dec gura kúli zaiboi goi. Fayadkhulunaha fayaghnamun, loiyaré bout gonimot faibo. Fabaynama hum yaqtasimunal ghanaim, tará gonimot toksim goródde somot, iz ja'ahumus sarikh, awaz aiccé de, innad dajjala qad kharaj, dajjalla zahér óiye. Dajjalla zedde niki zahér óiye buli hoiyé, tóile keén goré? Zedún gonimot fal beggún eriyaré dajjallor loi mukabelat goríbolla ai zaiboi, tóile ehón dajjalla zahér óiye, dajjallar hotá hoiyé. Añárar eçe hodún maincé hóra dajjal buli hoó. Fuaindóre, fuaindóre atikká kessú, atikká fuaindóre hotá hotá no fúnile gail tail diya foilleyó ki hoó? Hóra dajjal. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, fuaindóre keén dajjal banai félo, hóra dajjal banai félo kuware. Ar kessúye hódar háça, goddainna háça, faár háça, bout kessú háça di féla. Hódar háça mani ki? Onora murobbi ól añáttu cúndor gorí buziba. Lakin mani cúndor no. Mani cúndor no. Kiyólla mani ki? Hódar háçar mani ki? Allar háça. Hóda hódde Allah hódde no ni. Allaye háçi félok toré, yáni tolla zindigi no tákok, tui mora ták, zeçé zeçé guná goribi, zeçé zeçé duk fabi, zeçé zeçé musibotot foribi, kiyólla? Hódar háça de tolla. Billahi, bafe fuare hettór bodduwa de. Ar baáz maincé hóde no, añárar niyot endilla no. Hódar háça mani Allar háça, yáni Allar foida goijjá. Allaye banaiyé de tuáñre. Sóiyan biccác de, zemon añci añci hoité buli aré. Cúndor gorí honó masalat hodar hára óile guccá no uçíto buli hoitam. Lekin honekiyóre honekiyé hodar hára óile guccá uçí no zaibo. Kiyólla añáre en hoibi en nohó? Tóile yián gail, yián boddua, yián cúndoijja hotá no. Tóile ó báiyain ól, murobbi ól, fuaindóre hodar hára yó no hoiyó, goddainna hára yó no hoiyó, far hára yó no hoiyó, kessú no hoiyó, kiyólla? Inor zoriya ham bála no de tolla. Tóile ehón Dojjal zahér óiye, Dojjal hoó de íba hondilla? Hodún hádisor modde Rosul sallallahu alaihi wasallame Dojjalor zikir gorér. Dojjal Mokka dahil ói no faribó, Modina dahil ói no faribó. Uggwá manúic íbaye Nosara dakkil de manúic, íbattu ekkán ham óiye, dhoóñr ham óiye, íbaye iman ainné. Manúic uaye Dojjaloré duniyait táke dekí félaiye. Tóile Dojjal hondilla manúic íbar sifot loi. Hétolla manúic íbaye daiman boyan goittó hádis íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé, hádis Muslim Corifor mazé. Manúic uggwá tulí diyaré nobiye hoóde maincóre nuwazor ikká dawot de, "As-salatu jami'a." Salatu jami'a mani sanoré gandaiye dóille sunnot azan don no. Hondilla azan don? Allahu akbar, Allahu akbar no. As-salatu jami'a en hon. Yián sunnot. Sanoré gandaiye dóille nuwaz foron, nuwaz foribálla nuwazor ikká dawot don. Azan diyaré sunnot. Azan hondilla? Sanoré gandaiye dóre azan hondilla? As-salatu jami'a. Yián sunnot. Yar baade argán mane kessú no hoile sunnot, ar hoiyum yián sunnot. Tui kamil nuwazor azan dito sódde óile, azan dódde óile, ó to bála hamor bútore. Lakin sunnot ziyán niki asé, yián beggúnottú nora bála. Sunnot kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba ól ziín niki asé, fuañti tákkil, ítarar fuañ lot honikka no faibo. Illa ítarar dóilla ham gorí zaile jonnotor mazé. Ítarar dóilla ham goille ítarar lot faiyum de jonnotot. Añárar dóilla ham neelaile ítarar lot no faiyum. Añárattú ítarare saité mone hoór arzu lager. Boro boro sahaba ól ínoré saitam. Hozorot Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, ínoré saibálla arzu lager. Bal Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré saibálla arzu lager. Bal Hozorot Yusuf alaihis salam, Ibrahim alaihis salam saibálla arzu lager. Bolke Jibril alaihis salamoré saibálla arzu lager. Edún arzu, Allaré saibálla ebbe arzu no lager? Ya Allah. Kengóri sai fariyum? Allaye añáre sai táikke de yián añár dilor mazé rakí de óile añí Allaré sai fariyum. Allaye añáre sai táikke, górot óileyo sai táikke, maincór muúntu óileyo sai táikke, hotá hoóidde íno sai táikke, ham gorídde íno sai táikke, háli óileyo sai táikke, maincór fuañti óileyo sai táikke. Allaye razi ói de ham goríyum, naraz ói de ham no goijjum, kiyólla Allaye sai raiye de hétolla. Tóile añí Allaré sai fariyum. Yián ebbere muktasar. Tói zeédde niki as-salatu jami'a buli hoiyé, manúic ól beggún házir óiye, dhoraiyóre. E hotá íba Rosul sallallahu alaihi wasallame sanoré gandaiye dóilla, beloré gandaiye dóilla hoitó de. Lakin saádde Rosul sallallahu alaihi wasallam beggúnoré zoma gorí baade hoódde, "Inni wallahi ma jama'tukum li raghbatin aw li rahba." Añí tuáñrar honó dhorolla mataiyí de yó no, honó kessú deháibolla mataiyí de yó no, tuáñra dhoraigá aiccó. Walakin añí tuáñrare mataiyí de, e Tamim ad-Dariye Nasara íte, Nasara wala manúic, yót aiyóre ehón musolman óiye, musolman óiyaré añáre hodún hotá hoiyé de, hotá gín ekkana tuáñrare fúnaibálla. Hoódde manúic íba sómmanot uththíl, 30 maincór fúañti, min lakhmin wa juzam. Hoódde kobila ín loi fúañti uththé, tóile hontú uththé, Yomanottu uththé. Toi Yomanottu uçíyaré, kiyólla kabail héçiyar. Toi Yomanottu uçíle sómmanot hontú uththé, ela doriyar, hámaha Adon ikkattú uththé, kiyólla Sanaa ikka doriya nái. Toi boiyare mari loi giyói, hoçé loi giyói? Óite fare ódde Iran loi zaiyóre, Asfahan ore, kiyólla héntu gúriyaré ikka kinar ai foóñsi giyé fare. Kiyólla hók icarotor mazé Dojjal zahér óibo de zaga Iran. Tóile ehón Yomonottu uththíl, من لخم وجذام، والله أعلم. Honó dóriyaré hoói no farim, yián uggúa ihtimali, óite fare ihtimal sóiyi, óite fare ihtimal sóiyi no. Kiyólla nobiye hoódde, 30 manúic Lokhmor edde Juzamor, itarar fúañti manúic ibá sommanot uiththé. Toi sommanot zeéñtte niki uiththé, فلعب بهم الموج شهرا. Ek mac fán itaráre goóre háñze felaiyé, boiyare háñze felaiyé. Hoçé hoçé logiyói, besarar nasiyan hóran óigiyói. Ek mac baade doriyar háñsar mazé fara ekkán faiyé, bel góli zaitó sar, etún amma fara yíanor mazé fara ekkán faiyé ar toggúri fara yíanor mazé somman aní lamiyaré besarar nasiyan lamba lamba ói forigiyói kuare. Ek mac baad gúradde boiyare gúradde ítarare. Taban, hána ki háito suwali bana goijjó, doriya beggún rizik, tulile moto far mas. Ek mac fán boiyare gúrar. Tóile boiyare gúraleyó, ó de doijjattu tuli loi faredde no ni. Hánar sinta gorá no forer. Walakin sinta farat foóñsi no faredde. Tóile zeéñtte niki aái foóñsise gái, farat laimmé, saádde atikká sába dekké, hondilla sába. Gúñça ítara beggúnor uore bóri zar godé héndilla sába. Neçattú uçí bou giyói, ibá kiyór sába? Hoódde eto boro januar, uggúa ajib januar. Januar hondilla? Hoódde keñcá, keñcwala januar. Ya hoósuk kal jawal. Januar hondilla? Hoódde keñc de hondilla? La muk dahá za fanoin, wala les dahá za fanoin, wala feñth dahá za fanoin, wala kessú dahá za fanoin, héndilla keñcwala. Hoódde añárar yían mazé accíl, aiyóre hoódde, ítara aijja ki hoi felaiyé? Ó baf le, añára en hoi diba, héndilla hoi felaiyé. Ítara ki, ó ilati, hálak ói zagói tui endilla ke, edún keñcwala ke? En hoiyóre ar ibáye hoódde, "أنا الجساسة." Hoilla ki aigiyói ítara? Hoódde, "Añí jassasa." Ítara hoódde, "Januar ekkán hotá hoó. Endilla januar añára no dekí yó. Dekkí de dekkí, aró hotá yó hoór. أنا الجساسة." Tóile sual goré de, "وما الجساسة؟" Himmot tákkil. Jassasa hoóde ibá ki himmot tákkil? Añára óitam buli, ze doijjattu aiccí, hé doijjat lamitam buli. Tók goi félaiyer. Mase hók, tó januare no hók. Ar ennóle somman uore tai de imbui. Januaror iyót no aiccúm. Kiyólla? Hoi fare na, aijja januare hái felaiyé ká. Hoóde, "وما الجساسة؟" Jassasa ki? Hoóde, "Tuáñra beci no maitto né? Uçé gór ekkán dekór né? Góror mazé zo, héçe manúic uggúa asé, tuáñrar hóbor sar." Ó baf le, dekíle yó dhor lage, hotá yó endilla gorom. Gór ekkán asé buli héçe manúic asé de, te naki hoór? Hoóde duñri. Duñri buli hoó, beggún duñr di. 30 zon beggún duñr di. Duñr diyére saáte gór ajib. Gurba dhoóñr. Héçe uggúa manúic, ajib manúic. Bohóm beci dhoóñr. Hóra maijja. Hoóde manúic deki añára taajjub ói giyé. Dhoóñr manúic to duniya yíanor mazé táke. Ar ítara hóra maijja de ibá yó honnúa. Endilla ekkán hóra maijja. Ajib. Hóra maijja. Saáte añára zettí ki dóro giyói. Ar din yían gola loiyóre bandá, át loiyóre bandá. Añçur iyór mazé hóra maijja. Saiyó, añçur yíantu hóra asé, surgira de yíantu hóra asé. Kissá yían, yíantu neeli arekkán zagat góli. Añçur yíanot ek hóra, surgira yíanot ek hóra, átot ek hóra. Suk uggúa hána, honó deikkó né, ítara honó mikká filim kartun, tilim kartun deikkó né, endilla uggúa manúic. Endilla uggúa manúic neçat, dhoóñr, bohóm, kual dhoóñr, suk uggúa hána, átor mazé hóra, añçur yíanot hóra, surgira yíanot hóra. No dekó. Daiman añára filim kartun ehón góre góre ói giyé, bout filim kartunor hotá hoilé beci hotá hoó foribó. No hoi beci hotá, bas muhtasar gán hoi. Zibá niki Adnan wa Lina. Adnan weli ne, hoto Adnan weli ne, ógi ógi hon fara fara. Héçe hoóde, hoto fúañijja ól Adnan weli na, ó bái tuáñr dugga fúañijja asé, híbar lombor gún añáre do na, hoóde no, ana agar. Hoóde añáttu beci gairot. Añár fúañijjar lombor de di no farim. Kiyólla? Añára Adnan weli na ógi goi de tálla. Endilla ken Adnan weli na? Aga gura fara fara beggúlla Adnan weli na. Almuhim, Adnan weli nar kamiyabi ki hoi faronen? Adnan yani Yahud. Lina yani Falastin. Ardul amal, itara ardul amalot zagói de kida daiman. Ardul amalot zaigan hoi Linar Adnan basai loi zargói de hoçé ardul amal. Ardul amal hoóde Yahude, من النيل إلى الفرات، ومن القدس إلى المدينة, yani itarar ardul amal. Osol kissar moza óiye de honnúa? Linar nana. Nana ne dada, saiyé itare hora mari ere naki hora mari nere, kuwalo kula, suk uggúa yó bon, yani íba honnúa? Dajjal. Dajjal zahér óibo, híte zahér ói ki gore? Tif uggúa sibiyare gas gusala gorí féla. Bótol duñre. Ar uggúa tif sibiyare zot diye ba, Dajjalle ki gore de? Ó asman zot de hoile zot dibo, ó zobin gula gala bair gore hoile bair goribo. Wallahi, yani, kadiya, hondilla kadiya, ajib kadiya. Bout asé. Walakin mukhtasar, yián loi amot itara dai. Hora mari dili itara dai. Endilla tor manúic itara hora hone maillo. Hoóide añára aiyóre, héçe aiyóre hora maijjé dekírar, añára bari hoi giyói aró. Ói lak, nasi zagói tui. Endilla manúic, toré tui basai no faródde óile, toré hone basai laibo? Toré hora maijjé de íba honnúa? Tor tuáñre dóro no óibo ni íba? Tui honnúa? En hoiyóre ar añáre hoódde, añí honnúa no hoiyúm. Ya Allah. Taqa shamsiya hoçé? لا أقول لكم. Hora maijjé taqa shamsiya dehá no diyum. Zetodin fán Arobore bair gorí di no fari, Arob haré banaiye de? Allaimma. Ki Arobor faida ki? يطمعون في ثروات الغير. Tóile tui honnúa? Hoóde, قد قدرتم على خبري. Tuáñra añár lot faiyóre, añí honnúa buli hoile tuáñra zaiba goi, lekin tuáñra honnúa hoó? Hoóde añára Arobi manúic. Somman uore uthí, doriyaye ikká ikká mari añára yót loi ainné. Ek mac bade añára yót foóñssi. Toi endilla endilla ekkán wakiya óiye, añára yót tuáñr yót ai foóñssi giyé faijjí. Tóile tuñí honnúa? Hoóde age añáre juab dile añí juab diyum de. Tayyib, tuñí sual goró. أخبروني عن نخل بيسان. Baisanor házur gas keén asé? Ite ki sual goré dekkó né? Dajjal hora maijja sual goré de lafór sual. No. Añára Kasil Alam aiyé dé sual goré de beggún gunári sual. Kiyólla Kasil Alam aiyé dé tálla. Baade thiañ loilé hoto zone bot borar, thiañr thaim fúrai dile ar honó no mate. Matbo kessú nai. Añára ki gorír? Din thiañ rait thiañ bot borar. Mana belac. Híte hoóde, أخبروني عن نخل بيسان. Baisan hoçé? Urdunor mazé fara ekkán asé, bustan, héçe uggúa foóir asé, nahár lamba, ibár nam Baisan. E Urdunor nahár ibá sual ka gorér ite? قلنا عن أي شيء تستخبر؟ Hoóde házur gas ki sual gorédde Baisanor? Hoóde házur gasor mazé gula dóre né, añára hoóide ó. Híte hoóde hora maijjé hoóde, eén uggúa thaim aibó de, gas ibár mazé gula no dóribo. Yar baade hoóde Buhairat Tabariyar hóbor do. Buhairat Tabariya yó de kinare. Hoóde Buhairat Tabariya ki sual goródde? Hoóde eçe faní asé né? Hoóde faní beci asé. Hoóde eén uggúa thaim aibó de Buhairat Tabariyar faní fúrai zaibói. أخبروني عن عين زغر. Hoóde Zugar uggúa kua asé der, kua ibár hotá hoó. Ibá Cámor mazé de, beggún Cámor sual gorédde. Beggún Cámor yó. Hoóde ibár sual, ibár faní asé né? Hoóde ó. Hoóde eén uggúa wokto aibó de faní fúrai zaibói. Ahéri zobanar nobi bair óiye né? Hoóde naam, bair óiye. Mokka asé náki Modina fara giyói? Hoóde Modina fara giyói. Arobe lorai goijjé né? Hoóde goijjé. Hon zidde? Hóde kessú ahéri zobanar nobi híba ziter, kessú Arob ziter. Lekin añára aijjó no mani. Hóde mottúne mani zaile goi faida óibo. Dojjale hóde mani zaile goi faida óibo. Yíanottú neeli, kissáttu neeli ekkán faida Allah. Añárar hodún maincóttu uldha demak hodún asé. Uldha demak mani, afári zefári hodún, falto falto hodún hotá hoiyóre zaigói. Dojjallaye maincé manon yián faida kiyólla hoódde? Íte to nize bazai Rob buli hoi dawa goríbo. Hítar laf híte tuadde. Hítar faida óilde ki, maincé iman anok. Iman aní félai baade añí neeli farim, manúic beggún iman nuaille añí neeli farim né, añáttu aró bicí táa foribó ziyólot eçé. Toi maincé iman aní félok. Iman aní furai félok. Kiyólla añí beggúne neeli fari fán, añí ar hodin tákiyum. Zar laf ze tuai. Añí neelile baade fisór hotá fisí. Almuhim, baade hoódde hondilla, añí honnán hoi faronen, añálla thaim aibó neelibálla, añí neelile 40 din fán zobinor mazé, 40 din zobinor mazé tákiyum añí, fura zobin agagura beraiyum, 40 dinor mazé duniya yíanor mazé zobin yíanor mocrik mogorib foóñsiyum boi. Illa Mokkattú Modina góli no fariyum. Góilto aile firistaye teluwar neelat, teluwar neelaibó de no, teluwar neelat tiyari Allah. Añí kinare aile añáre sáraibó firista ókkole. E Mokkattú Modina góli no fariyum. 40 dinor mazé añí duniyadari yíanoré duniyadari no rakiyum. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame mimbar baijjaiyóre hoódde, añí tuáñrare hoóilam de noni, Dojjal Mokka góli no faribó, Modina góli no faribó. هذه طابة, yián Taiba, eçé góli no faribó. Toi baade Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añí tuáñrare hoóide hontú neelibó de, mocríkottú neelibó de. Mocrík mani bel uçé de mocrík no, Modinar mocrík. Modinar mocrík óile Erak baade ekká mocrík. Entú neelibó de, hon decóttu neelibó? Tóile ehón añára kessú Dojjalor sífat ól faiyí. Taban, uggúa manúic táikke Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat. Ibar nam Safi ibn Sayyad. Baáz maincé íte Dojjal buli hoó. Íte Dojjal de óne náki no, yián kessú loi. Safi ibá honnán? Safi ibn Sayyad, ar Dojjalor sífotor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, Dojjalor sífotor bútore tattú fuain suain no óibo. Maa baf Yahudi. Almuhim, Safir kissagán loi. Maincé egeze Safire Yahudi, Yahudi, Dojjal, Dojjal gorát táke. Safi musolman. Yahudi tákkil, Islam ainné. Ítar kissa ekkán ekkán loi. Fisóttu gori aiyé. Cúruttu no, fisóttu aiyé. Hozorot Muslim, Imam Muslime riwayot gorédde, Hozorot Abu Said al-Khudri radiyallahu anhu hoódde, añí ek motto hós goitto aiccí, Abu Saide hoódde, añár fuañti hós goitto Safi aiccí. Safi ibn Sayyad. Hoódde añáre Safiye ekkuna lozai, hoódde maincé añáre engoillé, billa añí kengori bordac goittám. Añáre Dojjal, Dojjal gorér. Rosul sallallahu alaihi wasallam íte Yahudi hoiyé de noni, añí to musolman. Hítattú fuain suain no óibo hoiyé de noni, añáttu edún fuain asé. Híte Mokka Modina góli no faribó hoiyé de noni, añí táki de Modina, zehón hós gorí ar bair óiye de noni, añí kengori Dojjal óiyum de. Hadis Muslim Shorif. Hoódde tui barabor kengori hoiyó? Barabor se hada. Maincé Dojjal hoileyó, kengori Dojjal óibi? Hoódde maincé yián golot hoiyé. Tái nai Modina foóñsile, hono bisar óibo ri. Hoódde añí arekkán hoiyum né tuáñre, yián no fúniba né? Hoódde ki? Hoódde wallah, Allar kosóm, añí er hoódde, añí Dojjalore sini. Hon farat asé de yiáno sini. Baade añí zodi Dojjal óite óile yián kúci ói, añí yián mone asé, yián gom lage. Yián hoó. Sila mane ki Hozorot Abu Said al-Khudri. Hoó de, "تبا لك سائر اليوم." Zor añáre tui kena duro. Tui añáre kol gorí fela gaise tui amma. En hoó. Hotá ibá ar uggwá cída ibá. Abdullah ibn Umar. Lekin cída ibá, "واحذر من الحليم إذا غضب." Cídattú guccá uçíle, doro uçí zaibo. Duniyar ar itará duar sáfe. Modinat foóñsi giyé. Fuat diyala hos gorí ai foóñsi bade hamar ekkán óiye. Ki óiye? Fuain ezzon, ezzon, ezzon beggún mori giyé. Maincór to dor aró beci aigiyé. Suk uggwá hana ói giyé. Dor aró beci aigiyé. Tóile ite uçé bonne eçé fara kengori. Te to itarallá hondin hondin kudurot ól dibo, muúntu aró fúniba zani. Tayyib. Fuain ó mori giyói, suk uggwá yó hana ói giyói. Yá maincór to ói fano lager. Cída ar uggwá asé, diba tuaicé, tuaicé, rastar maze zuga goi sai zure bare. Hoó de, "أأنت قلت؟" Tui Abu Said ore endilla hoiyós? Hoó de, "O." Tuáñre yó hoiyúm, Dojjalore siní, Dojjalore saite mone hoilé aiyé añár fúañti. Hoó de, "Ki loi maittam, ki loi maittam, ki loi maittam, kessú no fai de, maribálla laçí yó nai, fattór ó nai, dhas gorí ar áte maijjí." Zeéñtte niki ítara maijjé gaa sai, sai dañri kengori firi sai, فانتفخ وانتفض. Uor mikká uçí zargói, fatáijja ói zargói. Fúli zargói se, en guccá lagi giyói. Abdullah ibn Umar hoó de, añí dekí, taajjub ói giyói, boni Adam keén endilla ói zargói fare, uçí zargói, fatáijja ói zargói. Dai añár boin Hafsar górot goillí goi, gir gir hafir ain. Hafsar gór iyót maijjé de. Hafsar gór hoçé? Yó Mosjide Haram Nabawir bútore ehón. Yó Rosul sallallahu alaihi wasallamor gór. Dojjale dhai faribó né? Ehón Dojjal de óile ri. Goillói bútore gir gir hafer. Boine hoó de, "Ki engori hafor ká?" Hoó de, "Añí sáfir eggúa maijjí né, galsé maijjí de no, suar gasé maijjí de, suar eggúa maijjí né. Sáf dite fúli zargói, fatáijja ói zargói." Hoó de, "Ó bái, eggúa hádis no fúnon né Rosul sallallahu alaihi wasallam?" Ki hádis? Hoó de, "Dojjal age Dojjal no táibo. إنما يخرج من غضبة يغضبها." Ekku guccá Dojjal ói zaibo de. Tóile hodún ulama ókkole hoó de íte Dojjal. إنما من غضبة يغضبها. Ekku guccá íte Dojjal ói giyé. Te bon asé de íba honnúa? Óite fare, yáni tar ruh Allaye kudurot dile no fare né, zen Mi'rajor maze hádis Isra Mi'rajot Rosul sallallahu alaihi wasallame nobi aindore, nobi ólore Mosjide Aksar maze nuwasa foraiyé. Nobi ól er asmanor maze dolai óiye. Hé nobi ól koborottú hone neeli giyé de, ítara koboror bútore asé. No bái, en ól murobbi héndilla no. Tóile in kudurot ól ajib. Hoó de añí te no neliyum, hone hoó de Abdullah ibn Umar, no neliyum añí te. Íte añí tiye táibo. Tiye táibo hone no neler, hoó de nuwasor thaim ói giyé no nelibi né, hone neille saidde nai. Hédin farattú gaib ói giyé, fura farar maze engori maincé tuwai de, tará tuwai no fa. Íte hoçé giyé de añára hoi no fari ar. Tamaman gaib ói giyé farar maze, íte nai ar. Tóile hodugún ulama ókkolottú ki aiyér yala, íte hámaha Dojjal. Tayyib, aró aiyé, yián ahéri gán, cúru aiyé yala. Ahéri gán age dide kiyólla, añár fúañti óibolla tuáñra. Hodún bái ende añár fúañti no óite sar, hétolla, ennole tertib cúru loi diya foitto. Añár fúañti aái zaibo óilla. Cúrut aiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú cók aiccé tar uore, sáfer uore. Íte Dojjal folla, hatta nobiye cók goródde só. Bal Hozorot Umore Abdullar bafe nobir muúntu di aiyóre kosóm háiye, "Wallah, Allar kosóm háiye, íte Dojjal," en hoitó. Nobiye sóon no háiye, Dojjal no hé no hoó, kessú no hoó. Toi kessú no farar Umore hoódde, "Tóile ya Rasulallah, mui teluwar nelaiyum ni, tará haçi félaibolla, haçiyóre aiyum boi." Hoódde, "Ya Umar, in yakun huwa, zodi íte Dojjal de óile, tui haçi no faribi, haçtho no zas, dukkót foribi. Wa in lam yakun huwa, zodi íte no de óile, hannazon batti manúic uggwá haçi félaiyóre faida ki?" Tóile ya Umar, no zas. Ói buliyó no hoó, no ói buliyó no hoó. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallam ek din duja sai dekké. Ítara íte góttu neeli, íte uzba uggwá banai, sonda uggwá banai, maincé dekka bana de hotá hoibálla uzba uggwá banai, héçe bútore bori. Góttu neeli, góror muúntu sonda uggwá dóilla. Rosul sallallahu alaihi wasallame kiyal goijjé, házur gasór bazé dekkéli zaró gór, bagizar bazé. Aste aste ek gasóttu neeli arek gasót, ek gasóttu baire arek gasót, aste aste zadde, no dekíbolla, ot no faibólla. Hozorot Umore hoódde, añí Rosul sallallahu alaihi wasallamore dekír, añí kinare kinare aiyír aste aste. Nobiye hoódde saibólla, íte ói ne no saibólla. Ar ummotolla hondilla héros, hondilla ador, ítar hálot boyan gorí dibálla. Ói de óile ítare dóri dibálla. Háñti háñti iben ítar ze hamra banaiyé íbar kinare aiccé. Yó do aiccé, góttu ítar maye bari. Hoódde yas, hoódde ítar hotá fúnir añí. Nobiye hoódde ítar hotá fúnir añí, fúnibálla, íte ki hoódde añí saibálla. Hoódde maye, يا صافي هذا محمد. Hoódde Muhammad, نبي المسلمين. Musolman ólor Rob, tuáñr yían aiccé. En hoiyé motolli ze uzu ói giyói, baade hoódde ar honó hotá fúni no fari. Añí ítar yían aiccí, át diniyan, át mubarok diniyan mut mariyaré, fú diyaré mut mari loi, engori lukai giyé. Át diniyan mut mari loi. Hoódde, يا صافي، خبأت لك خبأ. Añí eçé bútore tolla ki aijjí hoó sai? Saibólla íte hondilla. Híte át bafiyaré hoódde, ar dók. Duhán edda no hoódde, dók, yáni fú diyó de. Hoódde, اخسأ فلن تعدو قدرك. Hoódde, tui dajjal óliyó no óliyó, yáni tor dam hon uore hon tui zani faribi, gaib hon tui no zanos. Maáni óilde barabor hoiyé. Fú diyó de yomma de, eçé kessú nai. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam, يا صافي، أتشهد أني رسول الله؟ Añí Rosul de yián gobá dibi né? Hoódde Safiye, أشهد أنك رسول الله. Añí gobá didde tuñí Allar nobi. Baade hoódde, أتشهد أني رسول الله؟ Tuñí gobá diba né añí Allar Rosul de yián? Tóile yián íte ói né? Íte óite fare dajjal de óile. Rosul sallallahu alaihi wasallam ítar yiántu baire giyé. Tóile ítar waqiya hondilla, hodún ulama ókkole hoóde íte dajjal, ar hodún ulama ókkole hoóde íte dajjal no. Dajjal no de kiyólla buli aré, íte uggwá dajjal. Dajjal boro uwá no de re, íte uggwá dajjal. Boóñr doinnar bútore íte uggwá ek boóñr doinna. Cóitan ókkolor bútore íte ek cóitan. Boro uwá no de re cóitan. Hodún ulama ókkole hoó, ar hodún ulama ókkole hoóde íte dajjal. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, يتبع الدجال, taban hádis ibá Bukhárit o Muslimot. Hádis beci asé, añí onorálla hádis sóiyi gún loi aiyí de kiyólla. Sóiyi gún beggún no, hodún basi loi de, ar hodún onorá one behes goille faiba. Hoóde, يتبع الدجال من يهود أصفهان 70,000 عليهم الطيالسة. Hoóde dajjalore Asfahan, Asfahan hoóde zaga Iran, Iranor mazé ekkán mantaka, iklim, yián giyé hoóde Hijaz. Hijaz mani Mokka, Jidda, Taif, Modina. Mokka ta Modinar dormiyane zedún asé, beggúnore hoóde Hijaz. Ei Iranor mazé ekkán endilla iklim asé, yiánore hoóde Asfahan. Sabahan al Irani buli hoó, tarar forigo asé. Ei Asfahan. Ei Asfahan zaga yián entu 70,000 Yahudi ítare mani zaibo. Ehón e zamanar mazé honó uggwá maincé Google-or mazé lekíle bana hádis ibá tafasil alatul aida goi. Yahudi ól boner de héle Iran. Yahudi ól boni giyé goi, Yahudi ól torika ói giyé goi, Yahudi manúic ól bair ói giyé, Yahudi kobor ól agi, Yahudi gór ól agi goi, tuar na. Tóile ehón عليهم الطيالسة. Tayalisa mani ki? Tayalisa mani lebas. Hondilla lebas? Subhanallah. Uggwá céke boyan diyé, boyan de barabor óiye, takriban. Allahu akbar. Tayalisa mani, baaz ulama ókkole hoóde, zen niki mislah fine ehón, beçainti lamba hoor fine, muhaddisa. Ar hodún alem ókkole hoóde no, tayalisa mani hoóde nualor dilla ne, walakin tin dilla no. Duñal dile cál matár uore zafai dile, fori aiyé, duñal baade hát fai. Ei Yahudi ókkole ehón no fide, Yahudi zin niki boro ókkol asé, ítarar ibá lebas. Screen gua diba no, keu screen gua no. Ar baad kessú kessú kini are, hosta kini, dua gori felai, to gua gua Yahudir matá matá diti fare, laf fai dile laf. Zodi ikká duan asé, loi Yahudir ekko 10 taka diti fare. Toi, 70,000 عليهم الطيالس, yani rois ókkol. Tóile fottí rois ókkol hodún hodún atba ókkol asé, tabedar ókkol asé. Tóile hodún óibo diya, Yahudi ókkole aijjó intezar gore. Hóde de Masaya. De mani al Masih hóde de, al Masaya. Tóile Yahudi ókkole hóde, Nasara ókkole Dajjalor intezar gore, Yahudi ókkole Dajjalor intezar gore. Yahudi ókkole hóde, Dajjal aibo, Dajjal aiyóre añára bout hamol gori fari. Tóile Dajjal baire bode Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hadisot formade, Tirmizi Shorifor maze, Mustadrak al Hakimor maze hadis sahih, hóde, إن الدجال يخرج من أرض بالمشرق يقال له خراسان، يتبعه أقوام كأن وجوههم المجان المطرقة أو المطرقة. Khurasan óile to halas, wazeh. Hon farattú bair óibo, hon zagattú bair óibo. Hóde manúic hodúne matibo de, ítarar cókol hondilla, كالمجان المطرقة. كالمجان المطرقة, mani lorai maze zendilla dhallo, hendilla ítarar cókol. Tóile Dajjal 40 din fán 40 din fán, 40 din, foila din hóde ek bosóror fuan. Dusára din ek macor fuan. Tesára din ek háftar fuan. Baki din oinno añárar dinor dilla. Sóribo diye gadát. E gadá loiyóre híte eto dhoilla císol goríbo, lekin biya císol goríbo. Ítar kualot kafara, kafer. Mumine dekíbo, geir mumine no dekíbo. Añárar eçe ekdin ekzone manúic uggware, daiman ekzonore ekzone mockari gorí, "Ó bái, tuáñr kualor maze tin házar fa giyé, rahón to ego diya, tuáñra hoto sofar gora dibe, hoito to raite kualot dagi dibe sofar gorí." Hóde, endilla ekká mamala, hóde tin házar fa ari, hóde iye, tuáñre rat óile dase dui dui. Tóile ítar kualot kafara buzai no faribo. Suk uggwá hana gom gorí di no faribo. Anguror dilla kul uzu gorí di no faribo. Tui ki eto beci faro, tin kena faro? Tóile Dajjalor fitna azim. Dajjalore aksar maincé manibo de maiyafuain. Kiyólla maiyafuain kendilla hóraf óiye? Dajjalore ki aksar maiyafuain mane? Hé zobanar maze fottí 50 maiyafuar misali uggwá morotfua ókkolor maze. Maiyafuain beci hé zobanar. Uggwá morot loi 50 maiyafuain biya goribo de no. Héçe bouain ó asé, biyain ó asé, héçe boinain ó asé, héçe mai ó asé, héçe bori ó asé, héçe háriyain ó asé. Beggúne miliyaré 50 maiyafua uggwá morotfuar zimmat ói zaibo. Tóile maiyafuain beci. Endilla beci. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من سمع بالدجال", hono zone Dajjalor hóbor fúnne, "فلينأ عنه", dur ói zagói tattú. Héçe barik no kualaiyo. Allah, añí hom manúic. Añí zare uldha Dajjalore báñgi diyum de, hén no hoiyo. لا تتمنوا لقاء العدو. Daiman dure táikko ducmonottú. Dajjalor hóbor fúnile Dajjalor, Allattú saiyo, Allah tuáñra Dajjalottú basai loi. Zodi Dajjal e zobanat bair óiye de óile, añí tuáñrare hemayot gorí lim, añí basai lim tuáñrare Dajjalottú. Rosul sallallahu alaihi wasallam. Lekin zodi añí zaigói baade bair óiye de óile, fottí ekzone nizore nize basai dibo. Tóile Dajjale, ó asman zot de, ó zobin gas gusala fuçai de, maincóre hoóde iman ano Allah, añí tuáñrar Rob. Kengori Rob óiye de, añí zot de, zot de. Eçe honikka Rob no óile, zot ki elagan mori, cín holan no. E sóol, itará añáre no maner, siñça ói zagói, en hoóre siñça ói zagói, cíñça no de baire. Mane de ítara, ó sóol, boli ói zagói, dud bair gor, en hoilé bair gore. Háli ítara dud hába, mane háli dud hába. Añçe de, e fara yíanottú añçe de, zedún cúna asé, sompotti asé, beggún añár fisé loi aiyó. En hoilé ki, يعاصيب النحل. يعاصيب النحل mani, modú fuk zen ezzon age uçí beggún fisé loi uri za, hoó de cúna beggún uri za fisé loi. Ya Allah, cúna dekíle manúic kene zaibo? Yar baade hoó de fara bái, añí tuáñrar Rob. Keéngori Rob óiye de? Hoó de tuáñr tolla ki goittám? Tor baforé de maáre ziyada gorí félaile añáre Rob buli manibi né? Ó, maniyum. Ítar baf hoçé aáizo goi? En hoilé jinnat uggwá cúda uggwá, ítar baf ottór mazé aáizo. Tamam tuáñr baf, tuáñr bafe baf. Cokol ó endilla, hotá ó endilla, beggún endilla. Abazi, hono hobor, tuáñre dofon gorí félailám de hoó de. Te Allah ye asé buli aáizo goi diri. Íte Rob niki hoó de, ó. Hé, hoó de. Bole, subhanallah. Tóile ehón Modina aái foóñsise goi. Hítattú duwá nahár asé. Fuañti fuañti nahár ó zargói. Uggwá nahár faní. Yáni jonnot duniya. Ar uggwá fuañti jonnot ó jahannam loi zar, zeçé zeçé, ítara jonnot asé, fuañti jahannam asé. Ek kule jonnot, ek kule jahannam. Aiyó, ar fuañti kule aái zaibo. Añáre maniba né? Manile tuáñre jonnotot dim, no mano de né jahannamot dim. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, hone ki tare dekíle, Suraye Kahfor 10 ayat boilarin ze hafez, hítare Allah Dajjalor fitnattú basai do. Suraye Kahf loi Dajjal loi bada ki elakot ki? Óire 10 ayotor mazé Kahf wala ón. Badcá, zalem badcá to dai óire hoçé goli dibo, Kahfot goli dibo, Allah basai loilde, he hotá hoiyé de. Yá ki zalem, itattú tuáñre Allah basai loilde. Tóile ehón nobiye hoó de, tará hone ki dekíle, uk bon gorí jahannam asé, kintu jahannam hoileyo jonnot. Tóile hoto dajjale hoto dhoilla añáráre boóut de félar, añára biccác rakí, hobe endilla félar. Ite hoiyé buli goijjós ká, keén goittám ite hoiyé de. Añára hoi farim ite hoiyé de. Ite hoiyé de, tuáñrar ham yián hailla ói zaiboi, muthé 4500 tiañ diya foré de, de félai añára. Besar maze de 6 mac, 7 mac tam. Telifón maille de no tulla. Hailla ói zaiboi de ham. Tóile ite hoiyé buli hoiyé re. Wake keén hoó de saiyó na. Ite hoiyé buli hoi kala to tóile loi. Tóile hoto dajjal duniya. Modinari ot foóñsise goi. Uggwá hádisor mazé uggwá hoicca fuar beci. Ó, uggwá zikir goró. Uggwá hoicca fua Modinattú baáre. Taban Modinari ot mazé aiyóre zeénne niki Modinare hafaba. Munafek ól, kafer ól baáre ói zagói. Musolman ól Modinat aái zagói. Ite yó baáre. Baáre óile za. Taban dajjalor fouj asé, hidmot goróinna ól asé. Híte tambu mariyóre baáre bóli. Aiyóre ar bóli musolman ól hoçé zodde. Hoó de, itare re, manúic uggwá baáre itare re. Biya manúic uggwá baáre ita hoile ba Rob no ne? Hoó de Rob, Robore hone no sine niki? Allare beggúne sine. Lekin ite baáre hondilla saibálla, dóro itare hoó de ribálla. Suri ane, teluwar ane, haçi félla, hé ekzone hoó de, tuáñrare tuáñrar Robe hoiyé zano ni? Robe baade maincóre no maribálla, tuáñrare maribálla dór goró, itare uçí loi zo. Dajjalare loi zo. Dajjal no Robore loi zo. Ainne? Dekkára sáte tamam ói. Ói de Dajjal. Dui maincór moto añára Dajjal keén hoilí? Eén hoi uçíyore. Hoó de toré zodi añí dui falla goríyore ziyada gorí faijjí de óile, añí Allah de manibi né, añí Rob de manibi né? Hoó de tui age gorí sa. Age gorí sa, hoó de Allah de, añí bolla itara hoó. Tui ze kuf mari dui falla gorí félai, mazottu añí zai fari. Kengori añí zai fari? Hono uggwá maincé zodi suri loi ere yián tui rasta ere haitté de óile, hé durot añí zai faribo né? Lekin hábe kuf maijjé de óile keén óibo? Gusto haçi bosór dahá za de, jamal tamal zette niki ainné buli hoi, gusto haçi bosór, haçi haçi bosór, kuf dóri dóri maille keén ó? Ekkán dikte dikte no zabe. Ei ze kuf dóro dóro maijjé. Ó kuf uggwá ek falla mikká mikká di. Te mazot tui tar ettór gada loi de loi, diyañ farai eri di. Faáror maincé hoó de, Allah, becara nabi hoilam. Alhamdulillah, dekó, ei faár na mane dúra dúra. Hoddúr zaiba de hoó de, ei de fissá sai, yáni no sai, dúra hoó de, ei de lagi zagói. Añí uzu óibar age. Uzu lagi zagói. Há, añí Rob diya manos né. Hoó de, ehón añára biccác beci óiye de, Dajjal diya. Biccác beci óiye de. Endilla ekkán wakiya nobi añáre hoi zar. Ki hoó? Buli hoó, nalaik ki hoó? Buli hoó de, teluwar mare. Allaye hedayot diye. Mare no háre, mare no háre. Ítare loi félai de oinot. Maincóre hoó de, "Ó bái, ene óla Allah sinta no goijjó, tuáñra yar maze oinot zaiyó." Tó maincé hoó de, "Dekó, oinot mo foror gare no kemon." Tóile oinot félai de, manúic oinot félai de, innama jannat félai. Tóile íte ki gore? Hoó de, eçé halot hótara óibo, en hoi hoçé zagói Cámor decót zagói. Cámor decót zai diyala, maincé Imam Mahdire hoó de, "Ya Imam, tuñí Nasara ókkole engori haçila, Dajjal zahir óiye Imam Mahdir zomana. Ítalla kessú soó na." Ei fitna, ajib fitna. Bái, en hoi ijtima gore, cúkkurbar ratiya. Ya Allah, cúkkurbar ratiya, borkot ratiya. Raitta ecár baade bade khitta de. Muúntu hon óibo, zenda kottu hon óibo, kottu hon óibo, kaid honna bonibo, larar khitta de. E Dajjale larai goribo. Dajjale Yahudi ol zomaite, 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 Cámor maze, Suriyar maze, in boro aru, Urdun, Uridon, kessú no rake. Boro zere Dajjale. Há, boro zere. Hoó de Urdun, sharqiyil Urdun. Urdun ore borat gori, zenda ke borat jan, borat gori. Hudud bole ni, Allah ibadot. Ainte, ainte, zedún Yahud asé, beggún loi. Kiyólla? Imam Mahdi de kessú mocakil gorer, ítare ekkena haçi felaile furai giyé musolman. Imam Mahdir fúañti manúic hom, himmot beci. Ijtima gorer de hoçé, ziyanor niki hoó de hon al Jami al Umawi bi Dimashq. E mosjid ziyanot. Ijtima gorer. Ijtima goitte, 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 ilen fozor azan di. Ar boro ijtima, binna larai boliya. Fozor azanor fúañti maincé Allahu Akbar. Huzur zeddin ki Allahu Akbar hoiye, Imam Mahdi bani, Allah saibolla. Tar din hamar kano. Duwa firista, uggule duwa firistar diyan fakor maze manúic uggwá, ek kule ek firistar át, ek kule ek firistar át. Duwa bazu finne, dui zora hoor finne, dola holoccá niyal. Hoó de kúcbu bair ór. Hemmikka goríle matá mubarok, fura fura híra jawahir fore. Maincé hoó de Hozrot Isa aláihis salam. Tóile kúci beci ó, añára Dajjalore maribálla ijtima gorí, binna larai óibo. Isa aláihis salamore lamai di, Allah morot lamai di. Añára Borma azad goríbolla ijtima gorí, zedin larai gorí, hedin Allah morot lamai di. Lekin añára cóuk gorí na, Bormalla cóuk nai. Hon Borma félai raikké, hon Pakistan félai raikké, hon Singapore dec félai raikké. Héçiyar manúic ki kafer tái de ne? Héçiyar manúic, eçé tui nomaz dua foriba, héçiyar manúic nomaz dua no foriba. Al-muhim, Hozrot Isa aláihis salam عند المنارة البيضاء, hoó de dola minara asé. Hé zobanat dola minara no dekí. Nobir zobanat. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam عند المنارة البيضاء, hé dola minara ni hoó hoiye, lekin hé zobanat dola minara no dekí. Hozrot Abu Huraira hoó de, dekté naki fata óiye dec yián. Añí mosjid saitó aiccí. Hé zobanat mosjid to nai. Baade dekté naki mosjid boinne, minara diye, héçe dola minara nai. Nobi hoó de عند المنارة البيضاء. Ila an Salahuddin al-Ayyubir zobanat Nasara ókkole, Yahudi ókkole, Nasara ókkole mili mosjid dola di félaiye. Kiyólla? Hoó de eçé tara Isa aláihis salam maribo honne dola di félaiye, añára eçé banai. Dola di félaiye de eçé, ekkune zoille minara uggwá báñgi félaiye. Beggúnore dóri bañdí félaiye Hozrot Salahuddin al-Ayyubi. Tóile zedin beggún bañdá hái giyé goi, hoó de halas minara uggwá báñgi giyé de. íba añára bañdí dilam. Bañdí dibar somot mazé honó meçi nai fanogi, honó fattór nai fanogi, illa dala. Íbar asé dala, fattór loi dala mili bañdí diya asé íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis borabor, عند المنارة البيضاء. Dala minara íba. Tóile ami Hozorot Isa aláihis salam muazzine hamot hoó, Imam Mahdi uçí aái zaibo. Hozorot Isa aláihis salame nomaz forai dibo. Nobiye hoódde sóiyi hádisot, Mustadrak al Hákim ot, Tirmizir mazé, honó uggwá maincé zodi Isare lot faiyé de óile, añí uggwá salam hoiyí de. Tóile añára yó endilla wosiyot gorí, Allah salam foóñsai fare. Añára asté maincóre añára boyan diyum. Añárattú fúnibo de maincé aitara maincóre boyan dibo. Ila an Hozorot Isa aláihis salamor zoban aiyé. Aile hoibo de añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuáñre salam hoó. Añára ummoti amanot. Añára to amanot no háde, incállah. Almuhim, Hozorot Isa aláihis salam sófot dóre goi, Isa aái zagói Imam Mahdi, Imam Mahdi Isa aái zagói, Hozorot Isa aláihis salam córiya musa dóri de, ó de Allah ye añáre hoiyé de, ummoti Muhammad, tuáñrar maincé tuáñrar nomaz foraibo de, añí tuáñrar nomaz no foraiyum. Ya Allah. Alhamdulillah, ikram diye Allah ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fozoror nomaz bade ítara giri roiyé. Ar kúlibar fúañti fúañti tói lala fúañti legai. Hozorot Isa aláihis salamor dekí, dekí moton, ذاب كما يذوب الملح في الطعام. Nunor dola, dola nun nai, biccá nun nai, dola nun. Dola nun fanit felaile keén gore? Fani. Ikiyo for manúic fani. Uçí ammá fani ói zai, uçí diyé to. Hozorot Isa aláihis salam, إن لي ضربة. Hozorot tor lage kuf asé de íba, háma hábe hoçé zolde hoçé ora de. Ar hozorot maincé hoó de, dai yo, halas, tuáñra añáre bor hozorot mabruk no, añáre ducmon dai yo, halas. Halas, ana hudna. Zolde óiye, koi de amar ar ekká bar zolde musolmanor. Lora loi zai dare. Lora loi zai dare, ehón Cam ot. Dimack. Dimack óilde Suriya, Suriya bade Urdun, Urdun bade Falastin. بباب لد, Lud, íte yó dai foóñsiyé, lora lora Isa aláihis salam. Íte Lud hoóde zaga yián sinné hoçé, ehón Lud hoóde yián ki hoóde ar? Yián hoçé, yián ehón Israil, yián niki dec boni Israil ekzone hoó, zeén ar ekzone cúnna buli hoó, endilla ekzone Israil hoó. Israilor mazé ziyán niki al-mantaqa al-harbiya asé, ziyán niki takot asé tarar, zedún niki hátiyar makzun asé, yián zaga yián kúb asé. Íte hé dai foóñsiyé. Subhanallah, kengori hoi fare? Ei Yahudi ókkol beggún كأنهم مدبرين. Hétolla ítalla toiyar gorí raká. Íte ila Bab Lud foóñse goi. Lora lora aái zagói. Bab Lud aái foóñsi goi. Íte zeçé goitte far, zeçé golibar age, girar golibar age, ziyán niki Rom tel asé, Hozorot Isa aláihis salam tel maille, ítar gat kóle goi. Goli íte betar maze guri aái, yián ki girar gori ar goli no faillo, yián dorzariyot moijjé. Dorzariyot moijjé Allah zolil gori félaiye. Beggúnore dahái félaiye mosjidor mazé. Mari yián nelai féla. Tel yián nela. Nelai ere dóijja illa lo dekó ne. Yahudi ot zalu. Tóile Yahudi hoçé ói giyé ela, Urdunor mazé Urdun ói giyé. Musolman agagura ói giyé. Hálo Yahudire, ziba niki Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot hoói diba. Kaid honna lorai ibar, Hozorot Isa aláihis salam. Endilla haçahaçi óibo de, Yahudi dai uwá de Nasara, iba Yahudi, iba Imam Mahdir cúrut hoó zane, iba Yahudi. Dai fún gorí no faribo. Hatta fattór córe loki tákile fattór hoibo de, ya Muslim, ó Musolman, ar misal iba Yahudi loki roi aái zare kene haçi de. Illa uggwá gas, Shajar al-Gharqad, ibaye no hoibo kiyólla, ibaye ítara ekka kuwalai bole kiyólla. Bole, loraittu zettó niki Hozorot Isa aláihis salam zite. Lorai baade mujahidin Isa aláihis salamor tuwa. Isa hañdi zagói lorair moidanot. Hañdi zagói mani zobordos lorai gore. Kaid, fúañti tin sair zon fúañti rakí, ítara lorai goribo, añí saide goribo dilla no, nize babe lorai goijjum. Te to moidanot há hone mare. Tui far nehere. Isa aláihis salam lorair moidanot goli logói, lorai furai baade, musolman hodún tuwa, tuwa ere fa, tuwa ere salam di tuwa ere, Sual fusí Hozrot Isa aláihissalame, bisára musolmanor sual fusíyaré, tuñí jonnotor manúic, وأنت معتبر عند الله, ya Allah. Hondilla bocárot. Tóile endilla kúcir woktot Allaye hoó de, añí manúic ar hozon bair gorí diyí, Yajuj Majuj. Ín loi mukabela goríbolla hoó de, kiyá hoó de, ya Isa, tuñí iman, iman ainné de manúic ín loi bair gorí diyí. Tóile cáhed, Dajjal hondilla de, hákiki hondilla de, fitna hondilla de, añára zani no. Edún fitna loiyó, íte hók hók no. Tóile etolla bóli tuáñra honó uggwá manúice honó ekkán ham dahái dile, ítara ói falla, íte ói falla, íte endilla falla, endilla no zaiyó, íte hók no. Allah tabaraka wa taala añáre tuáñrare musolmanore bála ham goríbolla toufik do. Allah tabaraka wa taala añárar guná maf gorí do, añárar ma bafor guná maf gorí do. Allah tabaraka wa taala zendilla niki añárare zaga yíanor mazé rahámot goríyaré zoma óibolla toufik diyé, héndilla añárare jannate Firdous al Ala mazé zoma óibolla, dola óibolla Allah añárare toufik do. Onora beggúnor cúkuriya, zedún tonzim goijjó. Añár bái, masha Allah, Sheikh Abdul Majid, battú ham tákki laijja fi'lan, lakin onorar cók, nanaró fara de hétolla, añí zai nanaró gór iyót kinare, ói de fare mukaddima yián no hoó, yián ar hoó de iyót kinare. Te nanaró fara, osol mazé cúrur mazé yián moloré fara. Eçé gura táke, héçe tákkil, tuáñrar fara tákkil, hóccar zindegi tuáñrar fara, ehón bura ói giyói, hétolla hoódde hóccar zindegi. Hóccar zindegi eçé, foóila fonná foijjé diyó eçé, Kuran kessú hefzo goijjé diyó eçé, Jidda zai eçé zo, yani karib, yani. Eçé bec tákkil. Tóile yián molor fara, cékor fara. Hétolla tuáñrar fara zedde niki hoiyé, foóila fusólle yiántu. Hon farat? Tuáñrar farat zedde niki hoódde añár ham beggún bori tok. Añí zaiyum boi. Tóile Allah tabaraka wa taala ajor azim dok. Zendilla niki ador gorí aiccé, Allah tabaraka wa taala añárare héndilla suwab hásil goríbolla toufik dok. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا